Torochi ebicha nere? Eripoti toire gocha eseneti, Manga Stadium iga igoire, chitimu nabo chigocha chiake emepira friendly, estadium iga ere boronge. Mwane kogenda omopira ore manga? Ma, mpaka ebicha mbekeire aa. Torochi? Yaani ebi ng'a part of the project chiria chierete, chire buya. Nyamaiya market, monyakore Nyamaiya market? Eh, mbekire Nyamaiya market ebwate chichoo, ebicha chibicha echi. Mpaka esign post, Nyamaiya market. Eh, chichoo noo chire. Nyamaiya eye, mwaroche moisonde, aba MCA boka abachete, bagototebia ng'a Omotienyi oyomo mogocha Nyamira moigore ekaunti ya Semburi. One month. Tokoboria chibundi nchiro. Noo baria bagendererete egasi, egasi egendererete oipindi kabisa. Nkobatebia ngwati John tore next week toche torore. Naende bagosoa koboria ng'a yaya oyo oyo ong'ainereire. Bono boka. Buna oyo okorire ki? Ong'ainereire. Twateba bono eripoti motorikerete, mogoteba ng'a omotienyi oyo omotochete igoro ase embura, naende mwaonchokire, omotagete gokana eripoti. Nkorigereria ng'a eripoti babegete chisignature, ngateba ng'a tiga ngotebe gose buna omowakili nimbabwate. Nkobatebia ng'a nkowithdraw more eripoti eye mokwane ebi mogokwana. Oyomo ogateba ng'a eh, naende oyomo ogoteba yaya abwo nkoigwana tore, naende ogoteba ng'a yaya noyio ong'ainereria eripoti eyio. Isi bono, ebi nabio ebinto bigotoretera obosooku ase ecounty yaito. Eyio etagete inwe buna abananchi baria mobwenerete konyora services, ebwenerete tokwane nonya ekero omo MCA agotenena gose omogabana osoe agoteba ng'a senator tiga tiga konya kombete ebite mwamoboria ng'a senator otebe ebinto ebi takore ki? Buna bono ase emburi mwarorire omo MCA bwe okwomana ng'a senator mbababoreti Nairobi? Boka abakire abakere bamaete ng'a gasi teyegendererete. Onde oetire ase emburi eye? Kende kero kenda? Kuna. Oise nigo rwafuta omotienyi oyomo? Tekoigoro. Tekoigoro. So bono eki ekintagete abananchi batebe ng'a ng'aki bono mwagatebire information is power. Eh, chibesa chikaunti chiria chigotumeka chibesa bobe, igo chigoakwa efaini, chibesa chiakora ki? Chiakea. Naende chigokea motebe senator osinyire gotorwanera. Bono igo moroche ng'a ogonkogeria egasi? Eh? Tari inwe? Omogabana. Omogabana nere ogonkong'eria egasi, ekiagera chikaunti chiria chibwate chiripoti chire buya, ebinto biabo bikorire boronge, eripoti yabo gekoirana eopinion ete ng'a the report is okay and it's not qualified. Bono ya Nyamira yarure qualified ekiagera bairorire amagoso mpaka yaikire adverse. Yaani adverse bono ngoetania ekero egenda isiko ria ase ase. Eh? Na ebinto binde togokora bigotoretera eshida, ebinto ebike ebike. Okonyora bono buna egento eke nigo mokwania epayslip, omogabane akoerekana chibesa, EACC gegocha, riria bagotuka, oende obatebie ng'a ng'a rirorio onye mbobe neakanete tiga ng'irane, chibesa chiire riria. Nabo ebinto bigokorwa? Bono kera omonto araimoka ng'a bweaka obori boirane. Imagine ekaunti engima kera omonto ote ng'a inche tiga tiga nyiakane inkoboriwu nairane. Ebiasara ebinge ase barobwana ng'a nayakanire lakini gokonya ase eng'encho kwamboreti bono nainche nairanire. Ng'aki chibisago echi chibalance? Echi nachio omonto takoboria amaswali agokorekana atari gosoa. Gwateba buna kwa abanto bare ofisi they are overqualified, kwa kwaruta 67 kwarika 500 500. Ne eripoti omonto tayoka yaborire ng'a chigasi nchiri distributed boronge, yaani banto mbari ko koimokiwa korwa kerasi. Naki etote ng'a toa amarieta abekwe emesa igoro, torore kera eward inki enyore. Eyio nere egasi ya omoseneta obasaini, onye ndiri Nyasae agwancha, naende atokoba ensemo eyemo na aba MCA. Aba MCA mbabwenereti korara getanda ekemo na gavana, ekiagera gekoba iga egasi yakwo. Aba MCA bente koba ensemo eye, koboria amaswali buna nkoboria, tore amo, koboria amaswali ng'a ng'aki ebinto bitarakorwa buya. Bigosareka pi, onye omogavana okoirora rioka rioka tari koigwa, bono batebe ng'a rirorio bono tokoira egetuo egetambokero kende. Tokoroserie efaili, togotome Nairobi, tore gose seneta natebe oendeke gose oegwe eonyo. Naende egasi egokora ki? Lakini inche gese nagasoete, nanya konyora faili ende korwa ase ba MCA. Twagenda amo naende baika ande baonchokera naende. Bateba bono twerenire egasi mbuya ebinto biaye. Bono totaete naintwe tokompete na chiabo Murang'a. Onye oroche Murang'a kabwate agakaunti karia buna kare agasinini, ase eng'encho basibire okoiba chibesa echi chi ebango eye. Omanyete aye imagine, abanto bakoenda nyagitari kera omonto otebigwe egetabu siringi hamsini, baike mia moja, eyio ne elifu ta tano. Eyio ne nyagitari eyemo. Abanto onye beka mia moja hamsini hamsini, elifu tano. Gladys Wanga ere buna asoete akabanga echiaye oikire one bi one billion. Kang'ata oikire one one billion. Nyamira ochia koboria chibesa nechiao kigocha gotobwate naintwe totagete chibesa echio chiche chimprove chinyagitari chia chiaito. That's why tobwate chiforum buna echi. Origererie ecounty headquarters ya omogaka Nyagarama ansete buna anga bono tosoete ime Omogabana agopareti korwa ase ecounty headquarters before Nyagarama atarasira nkaenda Nairobi nka request chibesa chimentwe erinde ekero okoenda korora omogabana omowaziri noo are next ekero atagete goperform egento omorangeri gocha. Nyomba eria moroche yari iga ekwamete. Konya. Egotoka ng'a abana mba omwana naro korwa rende akia nyabong'ere, mwaigwete, ekero bare koegwa edonation, omwana oyo iga are omotaka pi, lakini iga atumete, omonto omong'ao agakora ki? Mpaka omo omogabana o Nakuru agacha bwesoa ime, Omobunge, omobunge agacha araba. bwesoa ime, agacha gokora ki? Agacha komokonya. I think you know the story. Bono egento buna ekio, obosooku buna obwo, motaete mobokabe before bo bobe exposed. Mbuya mono. Senator, egento kebe ase education nakwana iga. Ebasari ye ecounty twaigwete yaetwe 85 million korwa omotienyi okabere abana baga applied tiyanya gokora ki? Ero gaki otagwancha nonye mambia norakura ebasari bori ye ecounty abana abareka Abana abare kaboro Kisii yarwete kare ng'ai eraikire. Ng'ai chibesa chiachiete 85 million twatebetigwe ebariete ng'ai bairete gose bono ne epurani omogaka oyo abwate ogokora aba MCA ase eng'encho bachoretwe adili ne chinomini. Senator boigo komenta naye chitaoni chiaito buna Kebirigo security neborete oo. Onye ndiri yanyarekana Abasikari b'amentwe bakora chipatroli esitesheni y'ebororo, baegwe chirori bagopatroliri botuko. Korwa omotienyi o kabere abana bagaapuraete, tiyanyara gokora ki? Ero gaki otagwancha nonye mambia norakura ebasari bori y'ecounty abana abareka abana abareka boro Kisii yarwete kare ng'ai ng'ai eraikire. chibesa chiachiete 85 million twatebetigwe. Ebariete, ng'ai bairete? Gose bono nepurani omogaka oyo abwate ogokora aba MCA ase eng'encho bachoretwe adili ne chinomini.